Pini thereponi phaikre trok arni bokajan habar Gautam Bastia long joy birta kelonga tengpen khati raikom sai khia tumpen naka checking mate kirika khruka sai deng ponsi ihum agari alongpen gram pharo trokra inkoira pho tokbor troxikebra pli a heroin kelongpon bang solong inur bangphu raikom sai khiari deng kaching nangpon pirthe munit kereng japhan warsai kelonga lingsi choklemlo komania bangphu ke sarkar aboreng klemlo komania bangphu ke contract sai chuti ki lapen beha bepara hinanat choklem pensi penanga natumke amit hanga hem chilanglo bonta labangso angbong pen akaprek asai ke claim mate ki joy ki pen tangka ke long barsai ki churia tum setami do lapuson asai pulotangte chonghu chonghi bang phan ka chong thui lapen jasemet rakia ahomu ke jor lapuson henlo nona por karbiang long alo setami lapuson asai ke claim bang phaphai dupik tanglo Sita labangso asai mate drugs sabe ha claim bang atum tami chini labangso asai ke claim pen raikom sai khari deng kaching nang ji ke ang thek do hu phit setami tangka ke joy ke long ajo sai ke claim bang kang ton pon pe pen kaching nang pon du pik tang lason se pini thereponi phai kre trok arni bokajana habar Gautam Bastia long khati PSOC chokomar lapen C20 CRPF atum chelang si kirika khru asai deng ponlo Bangso Hood ihum agari registration number AS01G4447 along kahon thepen ritar lipsi home plikebra nerkep sabona homalong ke patu joy a heroin nebdum long cheklo ke nebdum long a heroin kadokabe grams pharo trogra inkoira pho tokbor toxikebra pli andoji lapena bangso asai long raikom sai khari deng kachinang bhadra dhutia ata thongkebra isi kalitang akheswar dhutia sopo Number 1 Horumesai Tinsukia District Asorpur Bangthe Ponpen Nep Inang Poncheklo Kene Ponong Chega Drugs Kedoan Sis Pondetsi Kelangchari Japhan Bokajan SDPO John Daspensi Chepari Deng Pondo Bokajan Benananterang Karbiang Live